Madakel a manga taw, ya nin antapan na ya kinagkapia na taw sia sa dunya na amengka mawari a sinda nin. Madakel a manga taw, ya nin antapan na ya kinagkapia na taw sia sa dunya na amengka ka ya nin maana na murad atawa madakel i ransu nin. Na entu ba i ya nin maana na ya nilan katig a migkapia, na itagu tanu sa ginawa i para sa dunya entu ba, ugaid na ingati ka, ka kasaligan nengka i kawara lupa nengka, kasaligan nengka i kapulu na pangkatan nengka, kasaligan nengka i ya nin maana na kapia na walay nengka, ka aden a pageran nengka, kawara ransu nengka, karakel a tamuk nengka, sa kalipatanan nengka su Allah, ka idsan u Allahu Ta'ala sa leka i langun a tamuk ba antu a nalimud nengka. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت سهلا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، واجعلنا من عبادك الصالحين الذين يستمعون القرآن فيتبعونه، أولئك هداهم الله إلى طريق مستقيم. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali nami, manga lusud ami sa tian, manga Bangsamoro a nalimud sa kanu nia a kutika, ya sabap a kinalimud u langun-langun u sekitanu, na sabap sa kurmat tanu sa haflu takrimi bi munasabati itmam hifzil Qur'anil Karimi kamila. Ya maana na entu ba, sia kanu sekanu a manga lukes ami, na ya tanu ba nia nalimudan na sakaw-sakaw tanu, endu sela-sela tanu kanu manga wata tanu a nakalangag sa Qur'an, sa ya nilan kinalangag na kumplitu i kinalangag nilan. Kagina ka maitu na pagadatang ku paguna su langun u kumakamal sa kanu nia a dalpa tanu, magidsan sia sa ingaran na local government unit, maitu bun sia sa kanu ingaran na Moro Islamic Liberation Front, su manga Bangsamoro Islamic Armed Force, su langun sekanu a manga lukes a manga wata, kasela-sela nin na manga wata tanu a nia, ya nin maana na minimasad sa kanu nia ba a kutika, endu su manga ustadz tanu a nakapangatin, atawa nagatin sa kanu nia ba a programa tanu. Manga pagali nami, manga lusud ami sa tian, amengka ilen tanu i sabap a kinalimud tanu a nia na sabap sa Qur'an i kinalimu-limud u langun-langun u sekitanu. Sa ya nin maana na su manga wata tanu na sia tanu silan inipawang sa kinalangag sa Qur'an. Amaika sagsagipan tanu, endu kuintan tanu, endu ilen tanu, endu pamikiren tanu su uyag-uyag u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sia ba sa Makkah Al-Mukarramah, na da natabu nin sia ba a kakawasan a dait a kuya-kuya na Bangsamoro i kakua lun. Sia sa Madinatul Munawwarah, na da bun katawan tanu a luti na nabisan, luti nu Nabi, endu asinda, endu kakawasan a dait a sama-saman tanu i kagkakakanga nu langun-langun sekitanu, ya bu di tabia, natabu nin salkitanu a initutuma nin i ya tanu kapakay sa nia ba initabu nin sa kanu langun sekitanu, na buten tanu sa mabagel a kabut, segedan tanu sa tidtu a kaseged, kagina nia ba a initabu nin salkitanu, lailuha kanahariha, la yazighu anha illa halikun. Bangsamoro, amengka tuganulen nengka i nia ba initabu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di ta ba makadsikua, di ta ba makagkakangay, di ta ba makadtaringa sa timpu na malibuteng, endu apia timpu na malinawag a di tanu ba makadtaringa. Manga pagali nami, manga lusud ami sa tian, nia ba nia initabu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nia ba Qur'an a nia, Initabu nin sa kanu langun-langun nu sekitanu. Ya ikadua initabu nin sa lekitanu na su den su hadis nin. A pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fikum syai'aini ma in tamassaktum bihi lan tadillu min ba'di, kitaballah wa sunnata rasulihi." Ya maana na entu ba na initabung ku sa lekanu i dua timan, ya maana dua timan na su Qur'an, na itagu tanu sa ginawa, taman a segeran tanu i Qur'an ba nia, na mamakagkalimua tanu, taman a segeran tanu i Qur'an ba nia, endu su hadis nu Nabi Muhammad, mamakadtabangay tanu, mamakabindayay tanu, mamakapagisa-isa su langun-langun nu sekitanu, sabap sa kanu Qur'an a pedtugan nu langun-langun nu sekitanu. Ilay nu ba i ayatan nu Allahu Ta'ala sa dalem u Qur'an. "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Ya initutuman nu Allahu Ta'ala na sama-sama tanu tamuganul sa Qur'an. Ya initutuman nu Allahu Ta'ala na magisa-isa tanu sa katiakap sa Qur'an. Ya initutuman nu Allahu Ta'ala sa kanu langun-langun nu sekitanu, na tuganulen tanu, endu pepenan tanu i Qur'an, endu tademan tanu su limu nu Allah, "Wadhkuru ni'matallahi alaikum, idh kuntum a'da'an, fa'allafa baina qulubikum, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana." Bangsamoro, apia pan ya nin kaaden i pinggabunan i pageletan, ususud ambal batay, wata magali ka pinggabunan i pageletan nilan, apuna magali ka pinggabunan i pageletan nilan, ka di silan pamakagkilalay sa mapia, na amengka nia ba i matuganul i Qur'an ba nia, ka katademan tanu su limu nu Allah, na makasampay tanu sa matanu isa sa ina na isa tanu sa ama. Manga pagali nami, manga lusud ami sa tian, ugaid na di tuganun i Qur'an ba nia, di tiakapan i Qur'an ba nia na ya pidtalu nu Nabi na la yazighu anha illa halikun. Langun a manga taw a di tumuganul sa Qur'an, langun a manga taw a di tumiakap sa Qur'an, na ingatan nilan, ka ya marakel uyag-uyag nilan na di makasugat sa Allahu Ta'ala. La yazighu anha illa halik. Tembu a nia makasukur tanu sa kanu Allah. Manga wata tanu ba nia pinangag tanu sa Qur'an. Na da kahanda nu manga lukes sa nia sa papegkapasangan nilan i manga wata nilan a nia. Sekanu a manga wata nami, dikena kanu papegkapasangan sa kinapalaup sa lekanu sia sa markaz, sia sa nia ba a madrasa tanu, sa kapangag sa Qur'an. Ugaid na pembaluin kanu a manga nguda, pembaluin kanu a manga mama a egkakalimua, pembaluin kanu a manga mama a edsekelan i kalaku nin, pembaluin kanu a manga mama a edsekelan i kambitiala nin, edsekelan i kadtalu nin, edsekelan i kandukes nin, edsekelan i kadsuld nin, edsekelan i kapapagalian nin, kagina mataw silan sa kagkakalimua. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna fil ardi hauna, wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Manga pagali nami, manga lusud ami sa tian. Sekanu ba nia manga wata nami, na sukuri nu su dua a luksu. Sabap sa sia ku nilan inasidjek. Ya nu kasukur sa dua a luksu, na ya nilan kinua a papata na papata nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya papata nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tig nin a addibu abna'akum bi salasati khisal. Addibu abna'akum bi salasati khisal. Ya maana na entu ba na tarbiya nu, layam nu su manga wata nu sa telu timan i pelayaman sa wata. Ya ikaisa a pelayaman sa wata na hubbu qira'atil Qur'an. Layam ka ina, ama, i wata nengka sa panun i kalini nin mami sa Qur'an. Layam ka i wata nengka sa panun i kabatia nin sa Qur'an. Tarbiya ka i wata nengka sa panun antu i kagkataw nin matia sa Qur'an. Ka apia pan langun a basa a kapangadjian nengka na dalem sia sa dunia a basa a kapangadjian nengka, na da pagidsan nin i basa na Qur'an a pangadjian nengka, a bagenggan nu Allahu Ta'ala sa pahala, ka uman i sawalu a harap a untulen na wata nengka, na ya bitiala nu Rasulullah na hasana, guna nin pedtafsiri i maana na hasana, tig nin li kulli hasanatin bi ashri amsaliha, bi ashri amsaliha, ya maana na entu ba, na uman i sawalu a harap a untulen na wata nengka a pembatian nin i Qur'an, na 10 ka points, 10 i pahala nin a lubun sa Allahu Ta'ala. Manga lukes a manga wata, sekanu a manga wata, Sukur kanu sa kanu Allah ka nan pan ba ka nakua nu su bitiala nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A tinaufiqan kanu nu Allahu Ta'ala sa kalilini matia sa Qur'an. Tinaufiqan kanu nu Allahu Ta'ala sa kalilini mangagi sa Qur'an. Taman sa kanu dua a lukes nu, na nan pan ba ka nasampay nu i tidtu a migkapia kanu sia sa dunia. Ya masla na kapangarap nu sa kanu Allah. Sa ya kinadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa man yuridillahu khairan yufaqqihhu fid din." Tenganin i manga taw a kahandan nu Allahu Ta'ala sa gapia sekanin na pakalinian nu Allahu Ta'ala sa kanu pusung nu taw antu su kaami sa Qur'an, kabatia sa Qur'an, katuganul sa Qur'an, kanggastu sa Qur'an, endu kasabut sa kanu maana nu Qur'an. Madakel a manga taw, ya nin antapan na ya kinagkapia na taw sia sa dunia na amaingka mawari a sinda nin. Madakel a manga taw, ya nin antapan na ya kinagkapia na taw sia sa dunia na amaingka ka ya nin maana na murad atawa madakel i ransu nin. Na entu ba, ya nin maana na ya nilan katig a migkapia, na itagu tanu sa ginawa i para sa dunia entu ba, ugaid na ingati ka, ka kasaligan nengka i kawara lupa nengka, kasaligan nengka i kapun a pangkatan nengka, kasaligan nengka i ya nin maana na kapia na walay nengka, ka aden a pageran nengka, kawara ransu nengka, karakel a tamuk nengka, sa kalipatanan nengka su Allah, ka idsan nu Allahu Ta'ala sa leka i langun a tamuk ba antu a nalimud nengka. Latus'alunna yawma idzin, idsan nu Allahu Ta'ala sa lekanin i langun antu ba limu ba antu sa lekanin. Pagali nami, manga lusud ami sa tian, masla pedsukuran sa Allahu Ta'ala, i ya natuganul a manga lukes nu na kinapangagi nu sa Qur'an. Amaingka ilen tanu su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kinapangagi nin sa Qur'an, kinagkataw nin sa Qur'an na 40 lagun i umul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lu nakatulun su Qur'an kanu Nabi sa 40 lagun i umul nin sa lu natabus sa Gharul Hira. Lu natabus sekanin sa takub sa kinatulun nu Qur'an. A ya nananggit sa Qur'an lu sa lekanin na su den su Jibril alaihi salam a kinauma na Qur'an lu kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na laysat daf'atan wahidatan wa innama bitadarruj. Kinauma na Qur'an lu kanu Rasulullah na dikena nakaisa bu i kinaradsang sa ka Qur'an ba nan ka nadtatagitu, nanggintig i kinauma na Qur'an lu kanu Rasulullah. Ugaid na kinaganat nin lu sa Lauh Mahfuz na kinatulun na Qur'an daf'atan wahida sa kinauma nin sa ikapat lapis sa langit. Endaw i kinauma nin sa pat lapis sa langit na napara su Qur'an lu ba entu pan ka nakatulun sa nangginting lu kanu Rasulullah sa hasbal waqa'i, ya gailay na ngin ba i ganggula nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka makauma i ayatan lu kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidtu napasangan su Nabi sa kinatulun na Qur'an lu sa lekanin, kinemegkel sekanin, kinukuk sekanin, nagilekan sekanin, nadtalu nin sa kinaganat nin, lu nin sa Gharul Hira, na endaw i kinauma ni Jibril a kinemegkel su Rasulullah, minuli sekanin lu sa kani Khadijah, pinanudtul nin kani Khadijah, ya pidtalu ni Khadijah a kaluma nin, tig nin, ya Muhammad, pakamama ka, endu katig ku tig nin sa leka na tidtu a mawalaw i aki nengka. Ya pidtalu nu Rasulullah kani Khadijah na nagilekan aku tig nin, kagina ka nagilekan aku, dassiruni, dassiruni, tagubi aku nengka tig nin, ka nagilekan aku endu kategaw aku endu pagkagel aku. Guna pedtagubi nu Khadijah, endaw i kinapasad lun temagub, na tana-tana nakauma si Jibril alaihi salam. Pidtalu nin kanu Rasulullah, ya ayyuhal muddassir, qum fa anzir, wa thiyabaka fatahhir. Pidtalu nu Allahu Ta'ala, inipapet nin kanu Jibril. I tig nin, talu ka Jibril sa mama anan a migkumus, i temindeg sekanin, ka indakwa nin su agama ba nia a agama Islam. Katawan nu i kinauget a kinatulun na Qur'an sia sa Makkah, 13 years. Naka-13 lagun, na pembalen bu i akida, lu sa kanu pusung u manga taw. Ka salakaw i kilala nilan sa kanu Allah, salakaw i kilala nilan prinsipyu nilan sa kanu nia maitu na su kapagagama. Ka da sabut nilan sa agama, endu matun nengka sa kanilan i panakutu, ka ya andang a taw sia sa Makkah na mushrik, ugaid a ya andang a taw sa Madinah na manga Yahudi i manga taw sa Madinah. Lu sa Makkah na manga mushrik, ya galebekan na mushrik na panakutu silan sa kanu Allahu Ta'ala, na namba i ya nin mana na ginubay u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a palitiala na manga taw, na entu ba pidtalu antu a kamumushriki, sa ya nin mana na ka-10 gu ragun na gharsul aqidah. Katanudan nu su pinggula nu Amirul Mujahidin Sheikh Salamat Hashim sa kanu timpu a sia sa dalpa tanu sa Ma'askar Abi Bakar. Gatun tanu i aden manga taw a pabpunan su manga wata tanu, manga nguda, manga youth. Na pembalain sa kanilan i akidah. Su manga women sector, su manga SWC, na papedtakaregen niu sa Ma'askar Abi Bakar, ka ipagawa sa kanilan su nakatabu nu manga lukes nilan, a ya ba antu nakatabu nu manga lukes nilan sa kanilan, na aden manga butul a manot a initabu nilan sa kanu manga wata nilan a manga babay, a ya nilan basa na pakayan, na langun antu ba na ginubay a Ma'askar Abi Bakar, ka pinatidtu su akidah. Su manga commanders tanu manem, na iniawa sa kanilan su kapagagimat nilan, kanu di silan makasakutu lu sa kanu Allah, kagina su kasakutu na kadsabapan na kabatal u langun nu galebekan, u langun nu sekitanu. Pagali nami, manga lusud nami sa tian, nia ba i kadsukur sa manga lukes a manga wata. Na nia nilan nagamit i manga wata nilan sa kinadtalu nu Nabi sa addibu abna'akum bi salasati khisal. Ya antu ikaisa na hubbu qira'atul Qur'an, kalilini sa kabatia sa Qur'an. Aw dikena bu nalilini i manga wata tanu matia sa Qur'an, na malegen a ibelengag i Qur'an a nia. Ka aden san mamagidsan i timbang nin san sa Qur'ana, ugaid a sabap sa su manga lukes nilan na iniganat nilan sa pusung nilan, na ipendua nilan lu sa kanu Allah, na su manga wata na pamikal, na su manga wata na bagikhlas sa kabelengag sa Qur'an, na sampay nilan i kinalengag nilan sa Qur'an. Manga lukes a manga wata, itagu nu sa ginawa i nia pan ba nakaaden kanu sa generation a genuine. Nia pan ba nakaaden kanu sa tumutundug sa lekanu a manga wata a mapia. A ya pidtalu nu Allahu Ta'ala, wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna fil ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Ya ba a manga nguda na pangaden nu ba nia a linumangag sa Qur'an. Na nia ba su manga nguda a katawan nilan bakat i manga taw a ignorante sa agama. Katawan nilan bagapra i manga taw a di makasabut sa agama. Dzekeran nengka i kadtalu nilan, dzekeran nengka i galebek nilan, dzekeran nengka i kapagubay nilan, dzekeran nengka i kanlukes nilan. Kagina ka maitu, na sekanu a manga wata nami, na ya nu ingati na kinalengag nu sa Qur'an ba nia, na di nu matuganul sa mapia, sa ya ku pedtalun a katuganul sa mapia sa kalengag sa Qur'an. Na nia ikaisa na imuraja'a su nilengagan ta a Qur'an. Ya ikadua na sabuten su maana nu Qur'an. Ya ikatelu na nggalebeken su maana nu Qur'an. Ka nan pan ba ka makangguna sa lekanu sa tidtu su kinalengag nu sa Qur'an. Ugaid a amengka di muraja'a i Qur'an ba nia, ka sela-sela nin na di sabuten i maana nin. Ya ikatelu na di tuganulen, di nggalebeken i maana nin. Na itagu nu sa ginawa i ingati nu ka makuyug kanu kanu manga taw a pidtaluan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anu. Di bu pila-pila i manga wata a nakalengag sa Qur'an atawa minatia sa Qur'an, na entu ba i pakamulka sa lekanin a binatia nilan. Manga wata nami, manga lukes a manga wata, itagu tanu sa ginawa i ya ikadua a inipapata nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pidtalu nin a hubbu nabiyyikum. Kalilini tanu sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasabut tanu kanu kinanggula nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pantag sa kanu agama tanu. Ka itagu tanu sa ginawa i nia bu ba i alaga na uyag-uyag tanu sa Allah, matuganul tanu i agama. Apia ngin i kakawasa nengka a mama sia sa dunia, apia ngin i kapuna rangkun nengka a mama, apia ngin i kinapataya na ina nengka sa leka, kinapataya na kaluma nengka sa leka, kinalimu na wata nengka sa leka, kinalimu na kaluma nengka sa leka, amaika di matuganul i agama ba nia, na itagu nu sa ginawa, ya kapegkailay nu Allahu Ta'ala sa lekitanu, matu binatang. Katawan nu i binatang, lumudep sambe asu. Lemudep san ba i binatang, lemudep san ba i sapi, lemudep san ba i kambing. Langun a pat timan i ay nin a binatang, namba i ginelagan nu Allahu Ta'ala sa lekitanu. Ulaika kal an'am, bal hum adall, ulaika humul ghafilun. Bangsamoro, ya bu alaga na uyag-uyag nengka lu sa kanu Allah, na amaingka matugang ka su agama. Ngin a nauna ya na agama tanu ba nia. Ka endu kasabutan, ka endu di ta makasenditay sa yawmal qiyamah. May manga ustad sia ganat sa Guindulungan na mabaluy a makakukum kami sa hadapan sa kanu Allah. Ka da nilan itapenay ngin i tidtu a una ya na agama. A da i tanggalbeken a langun a sekami a di mataw matia sa Quran, ugaid a pagunut sa maana na Quran. Ngin a ikaisa? Kapedsambayang tanu sa lima timan a waktu. Nia ba i ikaisa a una ya na agama tanu, kapedsambayang tanu sa lima timan a waktu. Ngin a temundug a una ya na agama tanu? Kapia na pangay. Endu murip i kapia na pangay, mapia i kapagubay nengka, mapia i kasuled nengka, mapia i kandukes nengka, mapia i kapagadian nengka, mapia i kapakat nengka, langun a entu ba na linudepan na kapia na pangay. Na nia ba i una ya na agama tanu, na kapedsambayang sa lima timan a waktu, sambayang ka sa waktu na duhur, waktu na asar, waktu na magrib, waktu na isya, waktu na subuh, ka namba i una ya na agama nengka, endu namba i paganay a pagkuintan sa leka lu sa amama Allah, na kinadsambayang nengka, di kakuinta i kadakel na kadzakat nengka, kadakel na kadsadaka nengka, endu san na pagkuintan, ya bu di tabia a makuinta sa leka, kinadsambayang nengka sa lima timan a waktu. Na entain i manga taw a di nin enggalbeken i nia ba, na malidu i ginawa nin sa kapangarap nin sa kanu Allah. Ibadallah, sekitanu a manga taw na binaluy tanu nu Allahu Ta'ala sa dua timan. Ikaisa badan, ya ikadua ngiawa. Badan tanu na aden a tatengra uyag-uyag nin. Ya ba i uyag-uyag a badan tanu, kapegkan tanu nia. Na nia ba i uyag-uyag a badan tanu. Ngin a uyag-uyag a ngiawa tanu? Endu sa ngiawa. Ngiawa tanu ba nia, na endu den i pas tanu, na entu den ba i ngiawa tanu, kagina ngiawa pedtalun, na nia ba su pimbitiala nu manga lukes tanu, a masu kalual, ya pedtalun a masu kalual, na lumuyu, na lumurep, nia ba na pas tanu a nia, na ya uyag-uyag a nia ba ngiawa tanu ba nia, na itagu nu sa ginawa, ya nin uyag-uyag a kapenggalbek tanu sa agama. Nia ba kapedsambayang tanu sa lima timan a waktu. Na nia ba i uyag-uyag a ngiawa nin. Na madakel i manga taw a masubul i lawas nin, ugaid a magasa i ngiawa nin. Madakel a manga taw i nakapasad keman sa nasarapan sa kinakan nin sa mautu. Ugaid na ya problema na endaw i kapasad nin keman, pangilen nin menem i ngin i mapia a pegken nin, ya problema sa lekanin, da bun makadsambayang sa waktu na duhur, ya nin bu inuyag na badan nin, da nin uyaga i ngiawa nin, inunta lu sa amama Allah, pakagkasuya, ya pedtalun a pakagkasuya, na pakadsambia su ngiawa endu su badan, ya den mapayag su ngiawa kanu badan tanu sa ya nin maana, na entu den ba i pakapaingit sa leka, na ngin ba i tidtu a kinatiakap nengka sa kanu agama a iniyuyag nengka kanu ngiawa nengka, sia ba i sa dunia nu Allahu Ta'ala. Manga pagali nami, manga lusud ami sa tian, hubbu nabiyyikum, kalilini sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nia ba i pagapasen tanu, na panun i kalini tanu sa Quran. Nia ba i pagapasen tanu, na panun i kalini tanu kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka sa maya manga wata nu a nia, na nia ba su manga wata a nagaranti tanu sa napukas silan sa kanu bitiala a la yabqa lil Qur'ani illa rasm. Ya maana na entu ba na da nasama sa Quran ka sulat nin bu. Kagina di mataw matia sa Quran i ina, na di mataw matia sa Quran i ama, na saka mas very ignorante pan i wata sa kabatia sa Quran, ka ya nakatampung a manga taw na ignorante sa Quran su ama endu su ina, di mataw matia sa Quran. Maitu bun su kanilan a generation a pakatundug. Alhamdulillah, kadsukur sa Allahu Ta'ala, ka manga wata nu a nia, na apia pan nia kaaden a ina nu a manga wata i di mataw matia sa Quran, endu ama nu na di mataw matia sa Quran. Na sekanu a manga wata i mataw matia sa Quran, a lu sa yawmul qiyamah, inipasad nu Allah i su manga wata a mataw matia sa Quran, nakalangag sa Quran, na enggan nu Allahu Ta'ala silan sa korona a ipagkorona nilan sa kani ama nilan endu si ina nilan, daw'uhu ka daw'is syams, ya katayu na entu ba a korona, na ya nin maana na mana katayu na senang. Manga pagali nami, manga lusud ami sa tian. La yabqa lil Qur'ani illa rasm, wala fil Islami illa ism. Da nasama ngala nengka Islam ka, da nasama kaislami nengka ka ngala nengka. Upama saki ka ya ku ngala si Muhammad na si Muhammad. Ugaid nia problema di aku mataw magabdas. Nia problema di aku mataw edsambayang. Inunta na bangebatan ka na uwan den. Apia ka pagabdas a di nengka katawan, apia ka edsambayang a di nengka katawan. Kagina ka maitu na ya bu nasama sa leka na ngala a si Muhammad, ugaid na pakagarantisado tanu sa kagina aden den nia markaz a pangagan sa Quran, na su manga lukes tanu na napukas silan sa manga maitu ba a bitiala, napukas silan sa manga maitu ba a manga galebekan. Manga pagali nami, manga lusud nami sa tian, gatun sa lekitanu a manga taw i sakali nakaubay si ama nin sa Quran na sia den sa bangkay-bangkayan. Gatun sa lekitanu i sakali nakaubay sa Quran si ama na sia den sa bangkay-bangkayan. Ka initapir ta i Quran sa ulu na ama ta, endu di pagkabatia i Quran, ka pegpipiren den, apia su mapia pan i kailay nin, mapia pan i kakineg nin, na mbakuitan nin i Quran, ka di nin kalilinian makikineg i kabatia sa Quran, ka ya nin kalilinian makikineg na sengal a salakaw sa kanu Quran nin Allahu Ta'ala. Ayyuhal ikhwah. Ya ba kadsukur tanu sa kanu Allah, gatun pamun sa lekitanu a manga taw i kalilang lu sa convention na pananggiten i Quran. Ka ya taw na Quran bearer, inunta pegkawingen ba nan na di nin pagaratan i Quran, pegkawingen ba nan na di nin pedsabutan i Quran, ka di bu pila-pila i di kinapasad lun kamawing, na apia nilan kanjunub, na di nilan kasabutan, kagina nalipatanan nilan i kinapangagi nilan sa kanu agama. Manga pagali nami, manga lusud nami sa tian, ya ikatelu a initabu nu Nabi na hubbu ahlikum. Ya maana na hubbu ahlikum, na seka a ali, na tanudi ka ka aden kaka nengka. Seka menem a kaka, na tanudi ka ka aden ali nengka. Seka a ali na palitei ka si kaka nengka. Seka a kaka na ikalimu nengka si ali nengka. Na entu ba i hubbu ahlikum. Ya nin maana, na amaika makakua su ama sa 10 dulsi, ka telu kataw i wata nin, na tebpeden nin i entu ba, ka embalbanen nin sa telu bar, ka inggay nin kanu manga wata nin, ka pamandu nin su manga wata sa maya ba i kadsuled, endu maya ba i kambata, a namba i binedtuanan sa tig nin hating kapatid, ya nin maana na embalbanen su napantiali lu kanu manga wata, ka endu di silan mamakadsilaga, ka aden timpu amaika ya nengka bu ikalimu i sakataw, na aden manggula nengka, na mamanugay entu ba i, sa tig nin tuganu ka den si ama, ka si ama manem a seka bu i ikalimu nin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.